Alright, so we're gonna do this lesson. Speaker, there we go. We should go on a Thai vacation. อ๋อนึกย้อนเราจะไปที่เกาะลันดาได้ไหมทำไม Lower Beginner, Season 1, Lesson 1. Where should we go on our Thai holiday? สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello, and welcome to ThaiPod101.com. This is Lower Beginner, Season 1, Lesson 1. Where should we go on our Thai holiday? I'm Ja. and I'm Om. What are we going to learn in this lesson? In this lesson, you'll learn how to ask basic questions. This conversation takes place at a coffee shop. It's between two friends, Nok and Dao. The speakers are friends, so they'll be using casual Thai. Alright, let's listen to the conversation. วันหยุดยาวนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี เที่ยวที่ไหน เกาะลันตาดีไหม เกาะลันดาดีไหม ทำไมอยากไปเกาะลันตาล่ะ ที่นั่นมีอะไรดีหรอ อะไรดีหรอ มีทะเลสวย น้ำใส หาดทรายขาว Let's hear the conversation one time slowly. วันหยุด ยาว นี้ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี เกาะ ลัน ตา ดี ไหม ทำไมอยากไปเกาะลันตาล่ะ ที่นั่นมีอะไรดีเหรอ มีอะไรดี มี ทะ เล สวย น้ำ ใส หาดทราย ขาว หาดทรายขาว Now let's hear it with the English translation. วันหยุดยาวนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี Where should we travel on this long holiday? เกาะลันตาดีไหม How about เกาะลันตา เกาะลันดา ทำไมอยากไปเกาะลันตาล่ะ ที่นั่นมีอะไรดีหรอ Why do you want to go to เกาะลันตา What's good about that place? มีทะเลสวย น้ำใส หาดทรายขาว ผับทรายขาว It has a beautiful sea, clear water, and white sand. Why do you think they choose เกาะลันตา over one of the more famous islands like Phuket or เกาะสมุย Maybe they wanted to get away from the crowds. Koh Lanta is just as beautiful as those other islands, but it's not as crowded with hotels and resorts. So the beaches are still good places to relax? Yes, and they are also good for watching the sunset, because they are all on the west coast. That sounds nice. I think our listeners should keep เกาะลันตา in mind when they're planning their next beach holiday. Definitely. Okay, now let's move on to the vocabulary. Let's take a look at the vocabulary for this lesson. The first word we shall see is วันหยุด holiday. วัน หยุด วันหยุด Next, ยาว long. ยาว ยาว Next, ไปเที่ยว to go out, to go on an excursion, to travel. ไปเที่ยว ไปเที่ยว Next, ที่ไหน where. ที่ไหน ที่ไหน Next, เกาะ island. เกาะ เกาะ Next, ไหม informal yes/no question particle. ไหม ไหม Next, อะไร what. อะไร อะไร Next, ทะเล sea. ทะเล ทะเล Next, ใส clear. ใส ใส And last, ทราย sand. ทราย ทราย
Now let's take a closer look at the usage of some of the words and phrases used in this lesson. The first one is วันหยุด วันหยุด this literally means stop day. Right. It refers to a day you have off from work or school. So you can use it in reference to holidays or weekend days when your school or work is closed. And in the case of a long holiday period, as happens during the New Year or Songkran festival, you can use the phrase วันหยุดยาว วันหยุดยาว meaning long holiday. Okay, วันหยุด what's the ยาว next phrase? ไปเที่ยว ไปเที่ยว It can mean either to go traveling or to go out for fun. Right. So you can use it in reference to going on a vacation, just like we heard in the dialogue. Okay. And what was that sentence? วันหยุดยาว วันห นี้ ยุดยาวนี้ เราจะไป เราจะ เที่ยว ไป ที่ไหน เที่ยว กัน ที่ไห ดี กันดี Where should we go traveling on this long holiday? And the other way to use ไปเที่ยว ไปเที่ยว is when you're going out to the movies, going dancing with friends, going on a scenic drive, or some activity like that. So heading out for fun, basically? That's right. Okay, and what's the last vocabulary word? ไหม ไม่ This is the more common pronunciation of the question particle ไหม ไม่ in regular conversation. When spoken quickly, the rising tone changes to a high tone. Its use is very simple. When you put it at the end of any sentence or phrase, it turns that sentence into a yes or no question. Can you give us an example, please? เกาะลันตาดีไหม ดีไหม Meaning, how about เกาะลันตา? Or for a more word-for-word translation, is เกาะลันตา เกาะ good? ลันดาดีไหม Okay, now on to the เกาะ grammar. ลันดาดีไหม In this lesson, you'll learn how to ask simple questions in Thai. In English, the main question words all begin with WH. Who, what, where, when, and why. In Thai, these question words all share the same vowel sound. I, ไอ้ And these 5 words in Thai are ใคร ใคร meaning who, อะไร อะไร what, ที่ไหน ที่ไหน where, เมื่อไหร เมื่อไหร when, เหมือน ทำไม ทำไม why. In English, question words usually come at the beginning of a sentence. But it's not the same in Thai. In Thai, you'll see them more often at the end of the sentence or after the verb, but it depends on the particular question word and what type of question you're asking. Okay, let's run through each of the 5 words to see their use. Let's start with who, the position of ใคร ใคร or who in a sentence will depend on whether the focus of the question is the subject or the object of the verb. So, if it's asking about the subject, then the question word comes at the beginning of the sentence. For example, ใครกินขน ใคร ม กินขนม who ate the snacks? However, if we want to ask about the object of the verb, then it appears after that verb. For example, คุณจะไปกับ คุณ ใคร จะไปกับใคร meaning คุณจะไปกับ who are you ใคร going to go with? Notice that the word order of this sentence is actually you will go with who. คุณจะไป คุ กับ ณ ใค จะ ร ไปกับใคร Okay, our next question word is what. อะไร อะไร typically comes after a verb in the sentence. For example, เขามีอะไร เขามีอะไร What does he have? But sometimes อะไร doesn't mean what. Instead, it means something. You can tell from the sentence and context if this is the meaning. For example, เขาไปหาอะไร เขา กิน ไปหาอะไรกิ he น went to find something to eat. Okay, the next word is where. ที่ไหน ที่ไหน is usually placed after the verb in the sentence. And in a casual conversation, ที่ไหน ที่ไหน can be abbreviated to just ไหน ไหน For example, ร้านอยู่ไหน ร้านอยู่ไหน Meaning, where's the shop? How about the question when? with when or เมื่อไหร่ เมื่อไหร You can use it at either beginning or the end of the sentence. Placing it at the beginning of a sentence adds emphasis to it. Often, this will be the structure if someone wants to ask a rhetorical question. Yes, that's right. For example, เมื่อไหร่เขาจะขอแต่งงาน
กอดกัน When นาน is he going to ask me to marry him? Also, when located at the beginning of a sentence, เมื่อไหร่ can carry a disappointed or accusing tone. For example, เมื่อไหร่คุณจะมา เมื่อไหร่คุณจะ when มา are you coming? This implies that I have been waiting and maybe getting angry. Whereas if we put เมื่อไหร่ at the end, the sentence would just show curiosity. คุณจะมาเมื่อไหร่ คุณจะมา When เมื่ are อ you ไหร่ coming? And that brings us to the last question word, why? ทำไม ทำไม just like เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ทำไม can be used both at the start or at the end of the sentence. And the meaning changes in the opposite way. When you place ทำไม before the verb, it results in a straight question. For example, ทำไมอยาก ทำไม ไป อยาก เกาะ ไป ลันตา เกาะลันตา why do you want to go to Got Lanta? This structure suggests that I'm curious to know your reasons. But, for example, อยากไปเกาะลันตา อยาก ทำไม ไปโกนลัน means ตาทำไม why do you want to go to Got Lanta? And it implies that I disagree with your decision. Well, it looks like that's all the time we have for this lesson. Be sure to check out the lesson notes for more examples and explanations. And if you have any questions or comments, please leave us a post at thaipod101.com. We are here to help. That's lesson 1